Ẹdo hia, Ẹdo ne ẹvbo-ata, Ẹdo ne ẹvbo-arre. Wa hia dọmọ o, wa hia bọ owiẹ, wa hia bọ avan, wa hia bọ ota. Itu wa hia fẹ o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Ma vbe rre, ma vbe do vbe ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ọ ghi ma ẹ gha wi o, isẹ. Wa hia, wa bu khian o, wa ni ore rre. Etẹn mwẹ ne ima gba ru, ọre nẹghẹ Osagie-Oduwa, wa bu khian o. Fabrolo, Crisalo, Baba Fabrolo, wa bu khian o. Eni wa rẹn rre owa, wa i han tota vba. Ọdọmọ o, wa bu khian o. Yare, yare. A tie ẹvbo ba egbe o, ne ima gha bun, ma gha bun, vbene ima ya bun yọ, bun yọ, erriọ ya ma ne ima. Ẹhẹn. Yeah, well, so welcome all people to our program of today. It's a Edo Mullet Folklore Gathering. Ọ dia he rhunmwuda Osa ne a ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma nẹ do, ma vbe rre, ma vbe do vbe ọghe ẹvbo mwa. Unu ne ima zẹ, Ẹdo ne u rhie ne ima. Ma vbe wa rre, ma vbe ru emwi uyinmwẹ ọghe agbọn na. Fiangbe mwa o, fiangbe ne ima winna na, ẹ gi ima winna khua. Ye ẹmwẹ emwi ne ọ de mu vbe ẹdagbọn, ọ ghi ma hia fẹ. Ẹvbo mwa ọre obọ ruẹ o. Lahọ tobọ ẹgba ọghe ne ima rhie otọ ne ọ wan ne ima ya winna iwinna ruẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o. Wa bu khian o. Ẹhẹn, Richard Osunde, wa bu khian o. Andrea Mato, wa bu khian o. Ẹhẹn. Ma vbe suẹn o. Vbene a ka ru, ma do egbe do, wẹ egbe do la ọ. Ẹhẹn. Eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ ughughan, ne wẹ ghi zẹ ne ọ gba ẹvbo, eni Ẹdo na, ọ wa bun o. Ẹhẹn, a wa la to fo mwẹ. A ko a la, a viọ emwi ọvbehe ba ẹre. Ẹhẹn, wa gie ẹkun wa o. Eni Ẹdo nọ. Ẹhẹn. A vbe suẹn vbene ima vbe ka ru ẹre vbe nọ o. Uze ne ọ gba ẹvbo, eni ke eni na gbọn ye iha, ye nẹ, wẹ ize ne uwẹ ya ye ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, wa bu khian o. Orhu Eghare, wa bu khian o. Humphrey Igbinosa, wa bu khian o. Wa hia ma o, wa wẹ ẹse. Iyabọ! Ee! Ẹ i ne Yoruba, eni Ẹdo nọ. Iyabọ! Ye ha agbọn yi. Ne wẹ ya ye ọ gba ẹvbo. Iyabọ, a ta ghẹghẹ, a ma ta fo. Ghe vbene a ya gbẹn fo ẹre hia rre evba. Iyabọ uwa. Iyabọ. Iyabọ uwa, de wẹ ya ye ọ gba ẹvbo. Iyabọ uwa. Uko. Ẹdo ne ẹvbo ata. Ẹdẹdọvbu ẹre, Ẹdẹdọvbu dọmọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi eha, goyi, goyi enẹ, goyi, goyi, goyi gọ. Iyabọ, iyabọ. Eni ni iran ta eso dẹ. A i ta fo ọdọ, a i ya bu uwa. Vbe wẹ ya ye ọgba vbọ, ye eha ni. Ne ugbo gie eha, imẹ ya ye ọgba. Iyi a bi ọ, uwi a, iyabọ uwa. Iyabọ uwa. Avbe emọ ne ọ wẹ emwi ne ọ sọnnọ baba, ne ọ sọnnọ iye. Avbe iyọ he ne na wẹ iyabọ uwa. Ne da ivbi mwẹ wa khin gelegele. A khọ mudia nẹ kpẹngbe. A ghi deba mwẹ vbọre. Andrea Bato ọgbẹe. Hey, Fabolo ọgbẹe. Ẹfe wẹ do ọgbẹe. Igbinosa ọgbẹe. Sageduwa ọgbẹe. Osunde ọgbẹe. Eghareva ọgbẹe. Iran ya deba mwẹ. Ehe, iran ya deba mwẹ o. Akpokpọ ni vbiẹ do. Ko, ọ vbe zẹn egbe na. Wa tie ẹvbo ba gbe, ne iwan ni rre owa, wa hiọn ọre rre ba, wa tie ẹvbo ba gbe o. A vbe rhie ikpia bọ ne ogie, ikpia bọ ne ogie a vbe rhie ẹre yọ, ne ẹyọ ni kha wẹ, ọghe Ẹdo ma, ọghe Ẹdo ọ ma. He! Iya ne ọmọ, iye, okpeni nọ, okpeni wa nọ. Iya ne ọmọ, iye eva agbọn yi. Yere wẹ ya yi ọgba vbọ. Iya ne ọmọ, ẹvbo ọkpa rrọọ na tie iya ne ọmọ, ẹhẹn. Ẹdo ọ vbe re iya ne ọmọ. Iran biẹ rẹn iya ne ọmọ, ẹhẹn. Iran mu ugbo rẹn iya ne ọmọ, iran bọ owa rẹn iya ne ọmọ, iran bọ efe rẹn iya ne ọmọ. Erriọ nọ, eni ne ọ ma, a iya ne ọmọ. Yere wẹ ya yi ọgba vbọ, iya ne ọmọ. He! Ẹvbo ọkpa vbe rre otọ Akoko Ẹdo vbe odọ na tie Iyamọ, Iyamọ, iran ka mu university yi, ọ nian ka na. Iya ne ọmọ, ọ khian o, goyi owo, goyi eva, eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. He, he, he. Wa bu rre o, iye eva agbọn yi. Ne ukpogieva, ima ya yi ọgba. Iyi a, ni e, ọ mi ọ, iya ne ọmọ, oko, iya ne ọmọ, iya ne ọmọ. Nọkẹ ne ima gba iya ne ọmọ, ẹ o, iya ne ọmọ. Erriọ baba nọkhua, eni na ya na ta na, vbene baba nọkhua ya hẹ, eni na ya tie ya, a wẹ na do gbẹn. Ọnii ọre ne ọ gba ẹe. Ai deba mwẹ. Ẹhẹn. Andrea Amato ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Efabolo ọgbẹe, Ghareva ọgbẹe, Ẹfewẹdo ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Osagieduwa ọgbẹe, akpobọ ni vbiẹ do hia. Wa ma o, wa ya ma o. Ọ vbe de o, ọ vbe de o. Iyẹn ne ọ ma, iyẹn ne ọ ma, o, iyẹn ne ọ ma, ima gha do ẹmwata. Iyẹn ne ọ ma, ima gha na o, isẹ. Iyẹn ne ọ ma, ẹ do gha na o, isẹ. Iyẹn ne ọ ma, ẹ do wẹ gha na o, isẹ. Iyẹn ne ọ ma, ẹ do gie gha na o, isẹ. Vbe a ya kha iyẹn ne ọ ma? Good report. Good report. Good report. Mama ete ni kẹ sin, na ya kha. O, iyẹn ne ọ ma. Ya bu uwa, wẹ, ya bu uwa, baba a tie yẹn, rhunmwuda Osanobua, ọ yẹn ya be emọ hia fẹ. Nọkẹ na gha, iya ne ọmọ, a gha wa gbọn, emwi na ru sẹ a, ọmọ ẹre wẹ na. Ẹrriọ nọ, ọna nian, iyẹn ne ọ ma, iyẹn ne ọ ma, emwikemwi na ru, a do ne iyẹn, iyẹn ne ọ ma, ima na, iyẹn gbe, iyẹn lọghọmwa. Ii, oko mwẹ. Iyẹn ne ọ ma, ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi o, gọ. Iyẹn ne ọ ma, oko, ghẹ, ne ukpogi eha ma ye obọ ba. Ukpogi eha ma ye obọ ba. I, Y, N, E, Ọ, M, A, N, iyẹn ne ọ ma. Iyẹn ne ọ ma, iyẹn ne ọ ma wa na o, isẹ. Oko, a i deba mwẹ. Fabolo ọgbẹe, Osunde Ogbae, Aghareva Ogbae, Andrew Amato Ogbae, Igbinosa Ogbae, Sagie Oduwa Ogbae, Ẹfe Wẹdo Ogbae. He, he. Iran hia ye obọ ba mwẹ. Iyẹn ne ọ ma ma na, isẹ. Obobọ. Ọ ma ko. Ẹmwata. Ọ vbe dee o. Ehe, ọna iyẹn gbe. Iyẹn gun mwẹ na. Iyẹn gun mwẹ na. Ee, iye mwẹ wa họ na vbeni. Ọ wa hẹre vbeni o. Iyẹn gun mwẹ na. I vba iyọ na kha. Ẹhẹn, ẹmwẹ agbọn. Iyafẹ a gha ru ẹre ta ne iyẹn. Ẹhẹn. A gie ọmwa uhunmwu a na yọ na rre, ẹ ta ne iyẹn. Ẹhẹn, ne iyẹn. Wẹ ru emwi esi, u na ru emwi ne ọ ma gha gbọn. Iyẹn ne u khian na ọ gha ma. Erriọ nọ. Eye, iyẹn gun mwẹ na. Ko. Iyẹn ne uwa hia na, te ọ gha ma o, isẹ. Iyẹn gun mwẹ na. O. Ihagbọn, I ka bọ zian oyọ o, I ka bọ zian oyọ. Iyẹn gun mwẹ na, iyẹn ne I na ọ ma, ẹhẹn, egiẹgiẹ ya ne iyẹn vberriọ, oghọghọ gha rre ekhọe ọmwa, ogie gha rre ọmwa akọn. Ọ khian, ogoyi owo, ogoyi eva, ehe, ehe, ogoyi eha, ehe, ehe, ogoyi enẹ, ehe, ehe, ogoyi isẹn, ehe, ehe, goyi, goyi, ha, ha, goyi, goyi, gọ, gọ. Iyẹn gun mwẹ na, a ma gba okotọ a miẹn ọna. Da, uwẹ. Ne ukpogieva, ẹ ma ye obọ ba. Ne ukpogieva, ẹ ma ye obọ. Iyi ẹn ni, gi un ni, vbi ẹn ni, vbi ẹn ni a. Iyẹn gun mwẹ na. Ọdẹghẹ, vbene do ya guan, iyẹn gun mwẹ na. Ne ebo te nationality, ọ do lu iwe ladian, iyẹn gun mwẹ na. Dẹghẹ, a i deba mwẹ. Fabulọ, ẹ ma deba mwẹ. Ne okpogi ha ni, iyẹn gun mwẹ na, gu. Vbene ima ne do ya guan, ọ gun mwẹ na. Ọ gun mwẹ na. Anyway, Fabulọ ma deba mwẹ, Sagiru ma deba mwẹ, Eghareva ma deba mwẹ, Osunde ma deba mwẹ, Fabulọ, okay, ma deba mwẹ. Igbinosa, ọ deba mwẹ. Iyẹn gun mwẹ na. A ma i gua tae, ọ do ye vbene ọmwa do, ọmwa ne do, vbene ọ ya guan, gun mwẹ na, gun mwẹ na, ọ gun mwẹ na, you know, emwi ni, ọ wa rre eni Ẹdo wa bun, you know, hun, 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 hu, hu, hun, hun, agho, ẹhẹn, vberriọ, vberriọ, ẹhẹn. A ye kpobọ ni vbe Ẹdo. Ọ miẹn, a ka bọ gba okotọ, erha mẹ ya ye yọ khin o. Ẹhẹn. Ọna mwẹ nini ne ọ gbọn vbe nẹ, na ni kẹ ka yọ, ovbi ima, ovbi ima. Iyalele, oko mwẹ, eni na kpọ o. Iyalele, iyi, iyalele, ẹvbo dada ẹvbo mwẹ iyi, ẹgbẹ mwẹ iyi, ẹvbo mwẹ, uhunmwu otọ ẹvbo mwẹ iyi. Iyi ne iran yi ye otọ, iyalele. He! Iyalele! Oko mwẹ, iye ne agbọn yi, u ma vbe gba okotọ, a vbe miẹn, a wa gba okotọ. Iyalele! Ẹmwẹ ne a ta ye otọ, iyi ne a ye otọ, a lele. Ẹhẹn. Ẹ i ta wa dekun emwi iran ru, a lele iyi. Oko! Ne a ta ye otọ, a lele. Vbene baba ya ta, vbene iran ya kha, a gualọ. Iyalele! Vbe a tie iyi, ohi, ohi na mu ye otọ vbe ẹvbo kevbe ẹgbẹ. Ẹhẹn, a lele. Iyalele. U ghe vbene a ya gbọn. Hehe, kabọ zian aro yọ. Ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ọ khian ogoye eha, ọ khian ogoye enẹ, ọ khian ogoye isẹn, goi, ho, ho, goi, ho, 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 goi, goi, gọ. Iyalele, yi na ye ye otu a kha. Iyalele. Ne ima ye obọ yọ ye ne ukpogiẹ nẹ. Ukpogiẹ nẹ. I, Y, I, Ẹ, A, L, E, L, E. Iyalele. Baba wa, Iyalele. Iyalele. Okay. A i deba mwẹ, I gha rre evba, ma deba mwẹ, ọ wẹ number 2. Iyalele, ọ ma dẹgbe, ọ ma sikọ ẹre. Ẹhẹn. Adamato, ugbẹe, Osunde, ugbẹe, Usagioduwa, ugbẹe, Efabolo, ugbẹe, Nọmagi, ọbokhian o, Nọmagi, ọbokhian o, ugbẹe. Iyalele, ma miẹn. Vbene baba nọkhua ta, ẹ bẹta o. Iyalele, wa kpobọ ni vbiẹ do. Eya, ọbokhian. A miẹn ọna ma na, wa, a miẹn o, ovbi Ẹdo ma na, a wo do. Iyẹwẹka, ehe. Iye eva ka gbọn yi. Iyẹwẹka. Eo, eni erha ima nọkhua na khin. Ọmọ ne ba nẹ do erha ima nọkhua. Eo, Iyẹwẹka. Ẹmwata. Emwa eso iran tie iran wẹ Iyẹwẹka, Iyẹwẹka, iran ẹ i rriọ ya kha, ẹ i yẹ, ẹ o. Uhi ne ọ mu ye otọ ne ima nẹ do lele, ọnii Iyẹwẹka, ẹhẹn. Da do ogie, da do ọba, iran mu uhi ye otọ ne ima lele, ima nẹ do. Uhi ne iran tie Iyi. Ọ khian ogoye owo, ogoye eva, ogoye eha, he, ogoye enẹ, ogoye isẹn, ogoye, he, ha, gọ. Ẹdo ni rre owa, wa i kha, wa i kha ria. Eya, ọ de fiọ, wa ta. Eva ka ye eva gba, ne ukpogiẹ oka ọnii ima wa ye vbe okọ. I, Y, I, Ẹ, W, Ẹ, K, A, Iyẹwẹka. Iyẹwẹka. Ẹ i yẹ wẹka, ẹ o, ẹ i yẹ, iyi. Ne wẹka bu ye otọ. Iyẹwẹka, a i deba mwẹ. Eo, Fabolo ọgbẹe, Amato ọgbẹe, Ẹghareva ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Sagioduwa ọgbẹe, Enọmagit ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, eya hia deba mwẹ. Oh, ivbi Ẹdo ma hia gele khin. Akpobọ ni ivbi Ẹdo. Akpobọ ni ivbi Ẹguae. Kpobọ ni ivbi Igie. Ẹmwata, Isẹguae, wa wẹ sẹ Ẹdo, ọ vbe de o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. Iyẹwae! Iyẹwae! A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Oko, kabọ dian oyọ o. A do miẹn u ma rẹn. Iyẹwae! Iyi ne ọba ẹwae yi otọ. Ma nẹ do, ọ ta wẹ, Iyẹwae, ẹfo otọ dẹ. Oko, ayọ ni kha, uhi ne ẹwae mu ye otọ. Vbene ọ wẹ ne a lele emwi, ẹfo otọ dẹ. Iyẹwae, oko. Ẹwae, ọba ẹwae ogidigan. Ọba ima ne ọ vbe rrọọ na, ẹwae vbe nọ. Iye ne a yi otọ, ẹfo otọ dẹ. Ebe ẹwae, egbe ẹwae a gie ọba sẹ, erriọ wa nọ. Iyẹwae, uhi ne ọ yi otọ, ẹfo otọ dẹ. Ọ khian ogoye owo, goye eva, goye eha, goye enẹ, goye isẹn, goye, goye, gọ. Wa wẹ gba do, wa ni bọ nẹ gua. Ẹyọ nọ, Iyẹwae, ẹfo otọ dẹ, gha e. Ukpogieva ma ghi bọ ka gba. Ukpogieva. I, Y, I, Ẹ, W, U, A, R, E. Ọna ma gba okutọ, ọ do gba ẹku. Ẹhẹn, Iyẹwae, Iyẹwae. Ẹfo otọ dẹ, a i deba mwẹ. Ah! Pablo ọgbẹe, Sagioduwa ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Ighareva ọgbẹe, Damagit ugbẹe, Amato ugbẹe, Osunde ugbẹe, ivbi Ẹdo hia iran gbẹe. Ọ vbe obọ ne iran. What's the difference between Iyi and Ilawẹ? Ehe, Osunde ne ọ wa ta o, ọ wẹ de alughaẹn egbe ne ọ rre Iyi kevbe Ilawẹ. Ẹhẹn, alughaẹn rrọọ kherhe nọ. Iyi ọnii uhi na yi otọ. Uhi na yi otọ, a yẹ yi otọ, iyi. Ẹhẹn, a do a lele. Ẹhẹn. Ilawẹ, ọre vbene emwa agbọn khare, vbene emwa agbọn la. Nebo tie philosophy. Ilawẹ agbọn, philosophy. Vbene emwa agbọn la, ke ẹwaẹn ke irẹn emwi a si koko, a ya ru emwi, ọnii Ilawẹ agbọn. Ilawẹ ọghe agbọn. Ẹ wa ru uhi, ne a gha rra ya a do zu uhi yọ, ẹ o. Ọmwa rra uhi, a fian emwi. Ilawẹ agbọn, dọndọghe ọ die ẹzagbọn ya họn rẹn, ọ do ya wan ne egbe ẹre. Ilawẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn vbene ọ la. Ẹ vbene ọ la vbe Ẹdo, ẹ i ọ la otọ eghọn do dẹghẹ ẹre, ọnii Ilawẹ agbọn. Ẹ vbene ọ ye vbe Ẹdo, ẹ i ọ ye vbe ẹvbo ebo na, Ilawẹ agbọn. Ẹhẹn, ẹhẹn, uwẹ na ma na ya gha emwi ne emwa eso kun de Thanksgiving na i vbe ru na. Okhuo ọkpa wẹ na viẹ vbene I gie. Ọ na kpa, na kpa ba ye rre. Ilawẹ agbọn, ugha ni, ẹ ni wa vbe khin. Ẹ ma na kpa o, dẹghẹ, akpobọ ni vbiẹ Ẹdo. Iye nọ, iye wa e, ẹ fo otọ dẹ o. Ẹ ya ni obọ nẹ wa e, iyọ na ghẹ wa e, ẹ wa e gha tọ kpẹ o, isẹ. Wẹ so, okay, Fabulous, wẹ Ilawẹ agbọn, ọ experience. Okay. Okay. Ọ vbe de o. Iyuwa mwẹ, iye, iye, mẹ wa do miẹn vbe ẹvbo ebo dian. Iyuwa mwẹ, vbe ya kha. Uwa, ọnii ọre umamwa agbọn na. Ẹhẹn, umamwa agbọn na. Emwi ne a khian agbọn na, ya yan agbọn ne ọ maa. Ọ gberra ẹfe o. Ẹ wẹ iyuwa mwẹ, oko. Iye na agbọn yi. Iyuwa mwẹ, iye ẹfe mwẹ. Ẹhẹn, iyuma mwẹ nẹ. Ẹhẹn, pẹgẹ, oko. Iyuwa mwẹ. Te I ya nuẹn o, ẹhẹn, I ya ne egbe mwẹ, I ya ne uwa hia. Ẹhẹn, vbene Osanobua rhie mẹ rhie ne uwa. I ya ne uwa, iyuwa mwẹ, uwa ni ọ ẹfe, ẹfe agbọn. Ẹhẹn. Ọ khian ogo ye owo, ọ khian ogo ye eva, ọ khian ogo ye eha, ọ khian ogo ye enẹ, ọ khian ogo igoi, he, goi goi, go, go, go. Iyuwa mwẹ. A vbe tie Osa iyuwa mwẹ, Osa vbe iyuwa ne ima. Ghẹ, ne ukpogi eha, ẹ ma ye obọ ba. Ne ukpogi eha. Iye e, uwi a, mi ẹni, iye uwa mwẹ. Iye, iya, iye, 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 ne uwa. Iye uwa mwẹ. Erha ima dẹghẹ ẹre. Ẹ i yu, ẹ o. Iye uwa mwẹ. Dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. A i deba mwẹ. Fabolo ma deba mwẹ. Ẹ o, sorry. Sagioduwa ma deba mwẹ. Ẹdẹ ma to ọ deba mwẹ, ọgbẹe. Ena ma gi tọ ma deba mwẹ. Orhu Ighareva ma deba mwẹ. Fabolo, ugbẹe o. Ẹhẹn, Fabolo. Osunde, ugbẹe. Igbinosa, ugbẹe. Iye uwa mwẹ. Ẹhẹn. Ojakpobọ ni vbiẹ Ẹdo. Eya, eni wa ni wa wẹ so, wa yin ora. Okay, wa be wa wo, wa bi tota. Ẹhẹn, ọ vbe do. Ẹhẹn, Ọna vbe khe ne a ka tama o. Iye uwa rre, ehe. Iye uwa rre, ọnii rre ẹvbo ebo dian. Ovbi Ẹdo nọ. Iye uwa rre. He! Iye uwa rre, dia agbọn na mu efe gha dee, na mu uwa gha dee. Imẹ ya rre o. Ẹhẹn. Ọ vbe si ima hia obọ, isẹ. Iye uwa rre. Yọ nọ. Erriọ wa nọ. Iye ha agbọn yi. Dian o yọ. Iye uwa rre ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹ o, goyi ogọ. Iye uwa rre. I come with blessing. I come with wealth. Efe, uwa, ẹmwẹ ne ọ dia agbọn, ẹ i ya rre. Uhunmwu nian, efe. Uma mwa agbọn, ẹ i ya rre. Ne ukpogieva, ẹ ma ye obọ ba. Ukpogieva. Iye, uwi a rrie, iye uwa rre. Iye uwa rre. Ẹdẹghẹ, ẹhẹn. Avbe dọkẹ ni, dọkẹ ban, number 3. Iye uwa rre, ẹ o, ẹ i ti, ẹ i yi, ẹ i yi, ẹ uhi, ẹ o. Uwa, iya ẹre, ẹ i ya rre, ẹ i ye, ẹ i la rre, ẹhẹn, iye uwa rre. Ẹhẹn, a i deba mwẹ, ukpogieva ma i bọba. Ẹhẹn, Afabolo, gbe, ne ọ ma gate, ọ ma deba mwẹ, ne ukpogieha na, iyi ni khin iyi, uhi, uhi, uhi ọ ya rre, iye uwa ọ ya rre. Ẹhẹn. Igbinosa, ugbe, Ẹtiosa, ugbe, Ẹtiosa, ọbokhian o. Sọgioduwa, ugbe, Adamato, ugbe, Osunde, ugbe, Eghareva, ugbe. Ẹhẹn, akpobọ ne uwa hia banban. Afabolo wẹ. Okay. Agiakpobọ ni ibiẹdo na o. Ẹhẹn. Afabolo wẹ iye uwa mẹ. Ọ wẹ na werriegbe ta. Wẹ na werriegbe ta. Iye uwa mẹ. Ọ, vbene a vbe ye uwa vbe rre, ya vbe ye uwa mẹ. Ẹhẹn. Iye uwa mẹ. Ọ ye vbe na wẹ ọmwa ni tobọ ẹre, ọ ya ne egbe ẹre. Ẹhẹn, iye uwa mẹ. Emwa eso a khian tie wẹ, iye uwa mẹ. Ọ wẹ, ọ tama uwẹ wẹ, iye uwa mẹ. Ẹhẹn, emwa eso ta vberriọ. Sokpan erhunmwu na na gie egbe ọmwa, ẹ do mu obọ na. Na khama avbe ne ọ ye uwa, ẹ o, iye uwa mẹ. Ẹhẹn, iye uwa mẹ, Osa ye uwa mẹ, mẹ vbe ye uwa mẹ. Emwi na ye obọ dabọ miẹn, na rhie egbe ọmwa. Uwa ni, ẹ i ya mẹ. Wẹ, a te vbe tie wẹ Osa ye uwa mẹ. Ẹhẹn, agbọn ye uwa mẹ. Ẹhẹn, a vbe tie, ne u rhirhi ta la, ọ vbe de fiọ. Ẹhẹn, sokpan vbene u ya ta, erriọ ya re erhunmwu nuẹn. Iye uwa mẹ o, iye uwa rre, iye uwa mẹ. Ẹhẹn, I wa mu na, e o, ọna kpa ikẹ o, ọna kpa ikẹ. Ẹhẹn. Iyọn ma na, oko. Imẹ, ọvbokhan mẹ ye mẹ ke na. Iyọn ma na, oko mwẹ o, iye nọ ye o, iye ne iyọn ma na o. Iyọn ma na, vbe a ya kha. Hi. Hi, ọmọ, ọnii ọmọ na biẹ ọghọmwa. Ẹhẹn, ẹhẹn, Ẹdo na wẹ, ọmọ a ya ne iyẹn. Ẹhẹn, ọmọ na biẹ a ya ne iyẹn. Ẹhẹn, iyẹn ọmọ a na. Ẹhẹn, ẹ igho kpaka o, ẹ o, ẹ tiọn kpaka o, ẹ o. Iya, ẹtin vbe ẹfe vbe igho, ẹ o, ọmọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, a yan ne iyẹn ọghọmọ a kha. Hi, ẹmwata, ẹ yọ wa nọ o. Eni na, imẹ rre ọvbokhan, imẹ ke miẹn emwa na tie ẹre, iyọn ma na, o, iyọn ma na. Iye ne agbọn ye do nọ igba vbọ. Ọ khian ogo ye owo, khian ogo ye eva, khian ogo ye eha, khian ogo ye enẹ, go, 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 go. Oko, ọ wẹ ẹghẹ na wa kẹ, ọ kẹ o, ọ kẹ o, ne ukpogiẹ nẹ ima zẹ. Ukpogiẹ nẹ, iyọn ma na. I-Y-N, Ọ-M-Ọ, A-N-A, Iyẹn Ọmọ Ana. Iyẹn Ọmọ Ana. Baba ne ọ wa ya tẹ wẹ, Iyẹn Ọmọ Ana. Baba ne ọ wa ya tẹ, Iyẹn Ọmọ Ana. Oko, baba ne ọ wa ya. Emwi ne a ye mu emu, erriọ wa nọ o. A i deba mwẹ, number 4 wa nọ. Ẹdamato ọgbẹe, Ẹtiosa ọgbẹe, Osagiẹduwa ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Efabolo ọgbẹe, Eghareva ọgbẹe, Enamagit ọgbẹe, Evbiẹdohia ọgbẹe, Kedikpia ọgbẹe, Kedikhuo ọgbẹe, wa ya fẹfẹfẹ ọgbẹe. Ọkpobọ ni vbiẹ do. Ọ wẹ ne egbe kpẹre. Evba ni ima na mu ọghẹ na, sotọ o, wa hia, wa bi tota. Etẹn mwẹ ni rre ne ọ do gu ma wẹ, uwa ma. Eno, ọna ẹre ne ọ ma gie ọbọ khian, Eghareva, ke Fabolo, ke Igbinosa, ke Osunde, ke Osagiẹduwa, Ẹtiosa TV, Ẹdamato, ọ vbe ne ima so ni, Eghareva so ni nẹ. Wa ya wẹ so, ọghẹ na, ọ wa de fiọ, ehia wa ye hẹnẹhẹnẹ. Ẹhẹn, eni wa rre owa, wa i gbe ọre ẹre na, wa tọ wa kpẹ. Ẹfagbọn na gha sẹ uwa obọ. Na ta si na ye ne ọ ma rrọọ gha sẹ uwa egbe, wa tọ ni ma ga. Osanobua fiangbe uwa hia o. Isẹ, ẹvbo ima, Ẹdo ne ẹvbo mwa, Osanobua ye ọna mu ne ima. Ẹfe rrọọ, uwa rrọọ, egberran rrọọ, alaghodẹ rrọọ, ehia gha sẹ ima obọ o, isẹ. Ẹdẹ ghẹ mu ima miẹn ima ẹvbo, isẹ. Ivbi Ẹdo hia fẹ, ehia gha rẹn ne egbe, isẹ. A i bi ima gho khiẹ, isẹ. Ima miẹn afiangbe Osanobua, isẹ. Ọba ẹre wa ẹre ne ọ rre ẹvbo, iye wa ẹre ne ọ fo otọ ẹdẹ ima mwẹ do lele. Ọba ẹre wa ẹre ọghe itọ ikpẹvbe kete. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ rhunmwuda ugie. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba tọ kpẹre, isẹ, isisẹ. Wa hia wẹ so, ya khuọghe Ughamwẹ, ọ gia vbe ya vbe Ughamwẹ Osanobua. Ẹhẹn, agbọn hia fẹ ya gba okotọ o, Ẹdo hia fẹ ya gba okotọ, ne I ka ta ẹre ye ta, ma hia fẹ ne ima ye ẹvbo na na bi ima, a ye rre ẹvbo na na bi ima, ẹvbo na na bi baba, ẹvbo na na bi iye, ọ i ye ke ovbi ọmọ ye o, ọ i ye ke ọvia ye o, ọ i ye ke oselu ye o, ọ i ye ke tẹsan ye o, a ye iran rre, a i bi isu gbe ẹvbo na na bi ọmwa. Vbene agbọn i kha, ọghe Osanobua rhie ne ima, ọghe a ghe ya mu go, ẹhẹn, a ye obọ da yi gbangbangban. Ẹhẹn, emwa so a ro ne iran mu Ẹdo, miẹn Ẹdo, miẹn ima Ẹdo, Osanobua na gie gba nian. Isẹ, Osanobua rhie ne ima, ọ gha gu ima dia o. Isẹ, ọ gha tọ kpẹre, isẹ. Wa wẹ baba do, wa wẹ etẹn ya do, uyi wa miẹn o. Ẹhẹn, ọ ghi khian ẹghẹ, wa bye bye.